Nambia mnasomo gambito choiro kengo nyambane. Asa twairire gonkonyera omwana oyo waitire emechando emenge. Anene mono ase oborwaire bwang'etirie para bakabona ngochia omusaada ase abanto baminto inyora ng'a namna teiyo. Nonye omogaka tamaeti ng'a nayachete nkamoira gochiga abwo ase eng'encho bono botuko buna toraire akomo inche nkomanya emechando yaye. Bono igo omwana nabo moroche mbuyare lakini chitaika chinka akoba buya kagochaka nonye okoragerete ogotika koragera buna chiosi iga narwarete yaani nkanyora obekire obokimasi ngateba tinkoragera ngatiga okombori nkio otari koragera nkamotebia yaya ase narenge saa 10 naragera tindi gokora ki tindi koragera kusudi tabanya ng'a nere ndoche ochandegete tindi koragera ngatiga koragera na omoiso omwabo omoka agatiga koragera omwana akagenderera nkabori bono nonye esukuru rende ng'aki ogokora nataete akore form 4 at least anyore certificate nachia gokora egasi ya amaoko onye nyasaye okomoa okomwanchera goika gochiga abwo lakini inche egento nsamete ng'a nyasaye na omobweni nkobweni are otatiga nare gosaba ng'a ime yane ase nkorara nkonya gosaba ng'a gaki nare konyora nonye na omogambi onde okoria korigia chikora gose obogambi ankonye omwana oyo aende esukuru nonye tari koenda matuko onsi at least anyore certificate ere amakonye gokorera kende gionsi kia amaoko kinkirete nkanyora tamaeti ng'a ninu mwachete moino iga sobo mako omwana okonyora ochire ororo agakwana ebi akwanete buna arwarete omwana achantege mama gaki nindwarete kora ki ng'ire nyagitari motebia bono noroche tinkoreti ki timbwati besa lakini nabete na omogoka ekero ntebeti ng'a nabwatwa narekodiwa bairere omogambi akore ki gose namakonya na omogambi nacha moino aria chionsi nateba nkomorwaire are efees choiria okeng'o nyambane oyingwete natebia igo amang'ana ng'a okorire bo igo buna aya atebete orireire eyio oyoikerarire nkoboirani ng'a mbuya mono naende nyasaye moseseni koigunda abaswahili bagoteba ng'a akufaye kuandiki ndiye rafiki obeire omosani bwa ogokumia naende ndaenderere koraria ayia nkoreire ekero omwana one nere akore ki akoure esukuru nonye tari koenda matuko onsi na ogosoma kwaye korwa form 1 etwamwete ng'a imobeke boarding tanya koboka korwa mambia korwa gokora ki koenda esukuru ase eng'encho ya embeo nchera kumbe riria nagekora igo omwana ositirie eshida nakorete ki nerora esukuru are kobera amatuko abere nakirwa ase ominchu omwoyi namoyia form 1 ekaere are boarding chibesa na echinyinge ngatebia omwarimu gaki ase eng'encho form 1 naende toba tari compulsory ng'a na boarding motare gwancha momo ng'a abere isiko ndore naki agooperate korwa ororo gose nanyarekane agantebia sawa oyo omwabo naroire form 4 bakamochenchia akaba boarding form 2 eyio oyo agacha isiko bono isiko okoenda kwaye esukuru ase korwa form 1 mpaka form 2 just amatuko are furu achire esukuru na omotinyi oyomo lakini chibesa chinkorete ki nchienderete konya kobera na chibesa nkoire esukuru nchiri nkonyora korwa ase bursary 3000 chiri bagwakana na omogaka buna akonya konyora obwaye 2000 orogochia esukuru korwa iga bwagakora ki agaseriwa akarwara agachaka kingochi komoirani ng'a na oborwaire bwagerete akabera isiko bagantebia efee ya parents abwate nekorete ki nenyinge ere nkobatebia rende gaki omogaka nanye nkateba ekero omochiko nakane 2000 ng'are gotiga abere esukuru anya gosoma gose nabwate kende ekero are buya bagantebia yaya omong'ina chisukuru bono chiang'ea gosambunda gokora ki ntori konyara kwara ao mwana abeye esukuru akorete ki kabwate parents bakambekera omwana form 4 isiko na oyo akabekwa isiko bagacha bakabera isiko mpaka oyo form 4 still nore isiko bono iga mbuya mono ase omwana oyo akonyirwe ochire esukuru naende gaki nyasaye onyendirie ancha nondo atoka okombwatera oyo onde ore form 4 okoboko nere akore ki onyare koba gakoenda esukuru nkaigoka nonye nindagere nkonyorera obokong'u ng'ende ekonda ya 200 ekero omobere ore buya nkore ki nyore omotorero nkore ki ndete omotorero obo bono ngochi koba ng'a nkoira nde esukuru gose mogorere kende gionsi yakora ki yasinya nonye na ogosoma kwabo chi uniform tari ng'a nkogora nkoenda mpime nkororeria abana baria bagokora form 4 naenda nagoria omwana uniform omwana okore ki obeka oende esukuru omogambi nkomotebia gaki tiga nyasaye moseseni naende amakonye nonye ekero gekaendete korigi gaki nyasaye bwa mabere oria gotari korara amoe ekero geke aenderere gokonya abange teba ng'a ninche bweka aenderere gokonya abange boigo baria bari na oboremeru buna inche nafutari oganga oboko nobwane omwana ono oyone amae nonchandire sana mono omong'ina eresire ting'onyara koirora egento ndairaneirie mbuya mono ase omogambi okeng'o akorire egento kia egekone ntamanyete ng'a kankebe matebi ng'a noo togokuna ere noo ngokwerete beyae
naende timorosa kotorora timorosa gotochekia timorosa ase abande ngosaba Yesu akore ogwancha kwaye amorae amoete ribigocha mpaka goika abwekere gokeri naende atigare gotokonya Itombe yamana mwambi okeng'o ase gotokonya atokonyera ase omwana oyo omoro ominto ochandikire ng'aki entambe oborwaire na school fees gaki Nyasaye amoseni noo toramo naende iga toende korandia enchili ekogenda omogambi na okeng'o. Omwalimu omonene wa esukuru ya Nyamagwa SDA egotoka Nyaribari Church kwera chingaki echi ase eng'encho ya okomoirania omweshimiwa Okeng'o Nyambane mbuya mono ase eng'encho ya ogosira abana ba esukuru babere abakorwa ase efamilia ekokanire very poor and very needy. One of the children gare form 4 no yonde form 3 and I want to appreciate na mweshimiwa obakanire fees o clear balance chibabwata abana bonse babere and I want to believe na kukorwa ochibosio abana abono batoke bare school ekera mbacho tomu chinka sing'encho ye school fees abana babere Meshak na Mika nigo bare abana bare abaya class lakini bapate challenge ye fees. And especially this boy Meshak, apart from mamangane fees and what a medical condition, na ere musumbuete. So want to appreciate na ense me ya koliru ye fees and maybe any other well wisher na bao come in as in choko mokonya, especially matters on his health. Ikera ta kunyara gukora buyese skuru ekero mangana health yataria maya. So in short, I want to appreciate you, Mheshimiwa. That's a very good gesture to this family. And I want to wish him well as in Incho Porokia, Kerokirikia, as in Incho Kinchisemi, as Avana Varia, Vare Meire, as a community aid. Thank you, Mheshimiwa, and I want to believe that even going forward, you will continue helping others as in Incho Yokuwakonya, Bagende Namasoma. Mungu akubariki sana. Twabere no mogoko monene bune ntwa banyakenyoro asogo chakororo yo minto bwato bokong omogako ganga no mongno wa choice aso omwana obo oyo school fees yaberege kubachanda mono amona amarwaire obotaka bore ngeye muboroche buna bore no botaka obonene sana aki tigatwiranerio omogambi Joel Okeng'o Nyambane ng'a mbiya mono ase byonsi abere kago tokorera buna ntwa banyakenyoro tari ng'ancho isi akorera gose omogako ganga igakorera abanyakenyoro barianga bibonsi emereme emiya igo twiranerio omogambi Okeng'o mbuya mono ase egasi engiya gwatokorere buna ntwa abanto barianga bi nekenyoro gionsi kia Nyaribari Church omwana obo bono tigaende esukuru asome ase eng'encho Okeng'o eire eganyeriete agateba ng'a ngokonya are nkei omwana oyo aende esukuru asome akore erinde ache koba gento kende mambi igo twiranerio mbuya mono buna abanyakenyoro ase ogoikerania eira eri omogambi Okeng'o ariete twarorire buya mono ase Okeng'o goikerania eira eye chuna abange bakori chiira ase omonu gosa batari goikerania iga seito lakini gesense etongu iga ekenyoro kiarianga bi omogambi otoikirang'e igakoro kuchori Okeng'o Nyambane nebinde biatokoreire gakitiga twiranerio mbuya mono buna abanyakenyoro n'abantu baminto bonsi kwa uchumura twiranerio mbuya mono ase Okeng'o gaki omogambi goika tokobwatesi naende konya abantu abange babwate emechando ase ebinyoro goeta ase eng'encho eira yago yarorekanire ng'a igere yekene igo twiranerio mbuya mono ase omogambi Okeng'o eira yago yaikeranire na omwana nkonda are esukuru bono iga tari rituko rinde ase eng'encho gwatebete buna abanto aba bagoikaga iga omwana oyo aende esukuru rero igo mbuya mono ase amaya gwatokoreire omogambi naende tiga Nyasaye agoseseni ase eng'encho bono monto taiyo orakonyegeri ase ekero gekokobori ntokobwatesi naende noo tore maega yago.